Byrja að hóla. Hólið gengur í gegn. Já, þá hóla ég. Jón Örn sem byrjar leikinn.
byrja svo að búla þegar þeir eru tilbúinir. Mikið túrbyrjar. Tutlaut skorar.
6 barn, 6. Sex hundar. Það er Ingi.
74.
skóla þegar þú tilbúinir. Hérna er hann með. Sex. 80.
Ég
Doe je met Inga Anna. Ja.
verder speel hier. Kas er mega, hoe zit dat bal ik ook en er mega even. Ik denk dat we scoren zo terug. Ah, zo leuk. Ja, dat heb ik al gedaan.
Ja, sorry.
20 aftur. Ég fyrir með 2 sniðar.
Oi, tu mau berak? Aman ya. Kita lagi sih.
Drengir og stúlkur. Þetta er fyrstur upp í 4. Everlandið, spjaldtölinn byrjar að búla, tekur í gegn. Svo er það þannig að sá sem að tapar skrifar á sama spjaldi í næstu umferð. Finnst þetta að virðið það? Hlýðu honum. Það er barnið. Já, það er pappa þetta. Já, það er svo hægt að hann nota þetta.
Jesús almáttugur.
Sigurður. Hotinu. Ingi í ofninu. Já. Hvað er þetta? Þetta er þessu. Andri Ágúst. Þá tökum við 6 frá þér. Sýnist það. Þið getið líka gert aftur eða ekki saman. Hammer. Nei, 56. Hvað segirðu?
27. Kláraði. Nei. 64 fyrst. 16, 19 og 7.
Nei.
Färdig vi filmar det här då? Jodå.
40 eftir.
er skemmtilegur. Skrifaðu leik. Hefur til þess að. Ég besti að tella þetta. Og hann er bara nógu áfæð þarna. Segi ég bara hvað þið hittið í og ég skrifa. Ég er alveg svona skrifar á blöð, sko. Hvað var þetta búlið? Nei, það var bara að kasta þessu. Hvað fór hann? Það var Stefán Margar. Búm. Í kameru. Það er að búla upp. Já, já.
19.
12 tíma heima. Nei, það er ekki misjafnt. Ef þessi 10 tíma helgar og... Nei, 12 helgar og 10 virkum eða eitthvað. Ég veit ekki alveg þetta. Það er einn að koma til okkar sem er varstjóri núna. Árni Þór. Það er í dag. Hún má ógeða þessu. Ég vil alltaf skrifa. Ég getur reyning.
var að hitta 60 núna. Já, Þetta er 96 sko. Já. Þú varst með 96 hér. Já. Já. hann gerði ekki, ég gerði 120 lög. Nei, og síðan 60. 60, já. Svona. Það var 96 og breytið hann að fjórum fyrir við sko. Það var. Hvernig var? Það er bara á svo röfnið. Það var ekki streita. Það kemur 96 síðast. Já, hann kemur 96. Það er lengra til. Hvað er 96 endur? 92. Hvað er 96? Hann setti 97, hann setti 97 á Inga minni. Og svo 96 á mig. Já. Þetta 97 á ekki þeirra. Nei. Þetta hér er 96. Og hvað skora Kalli eftir það? 122. Hvað skora Kalli eftir? Það er ekki. Hvað skora Kalli eftir 96? Hann var ekki með þetta 96. Þú varst ekki rétt 96. Já, það var 97. Já. Hann skora 90, þú gerði 97. Sem var vitlaust, sko. Ég átti 122 eftir. Já. Hver er þá mistökum? Númer hvað Fílur skora 96? Það var 60. Skilur eftir 100. Hér. Nei, hann hitti 66 hér. Hann breytti 96 á 96. Getur þú bara gert bakk alveg þennan fyrst þegar þú komið í röfni? Þetta búið að vera hvað við sem erum 9. Það skora 96. Hitti hann 96 hér? Já, þetta er 96 eftir 12 minnur. Hvað skora Kalli svo? Svo gerir 96 hérna. Já, Kalli skora 100. Nei, Nei, sérðu. Hvað er fórtökuna? Ingi skorar 96. það er ekki. Þetta kemur 97. Já, sem breyti. Svo gerir 96 Kalla. Já. Og þá er Kalla bara að gera. Já. En ég ætla að breyta 96 hjá Inga. Ingi fær 60. Hann. Gutti. Nei. Nei. Farið, endur, bara bakk. Bara endalaust. Nei, við þurfum að fara alveg. Farðu bara alveg hérna í. Hérna nýju. Þarna byrjar miskilum. Þarna skorar Kalli 100. Ingi með hérna. Hvað gerir hérna? 900. Samanlega. Nálega. Ingi með. Hann gerir 96. 57. 76. Svo ætlar hann að breyta. Svo sér stigatöfur. Já, sem breytist það. Skoða Kalla. 20. 60. Samanlega. Já.
Ingi, ættir þú ekki að gera? Já, þetta er komið. Já. Og það er valið. Þetta er rétt svona. Það er 196 á því. Það er stopp 96 á því. Já. Nei, klárir. Þetta svona. Afsakið þetta.
60. Okay. Skrifaði. Kristinn.